Baru carikan, naik kopi kopi. Itu lakona Komang cantik kayak kopi. Oh, masih dari situ. Apa? Senang mencari istri teman. Ci senior, ci. Seniorin. Senang istri orang, ci. Sama-sama senang lah. Ratu Gendengane Suryan titiang, para semeton sareng sami likiring Batu Bulan sané kusumayang titiang. Sedurung titiang ngaturang sesolahan puniki, arsa pangastungkaran titiang. Om Awighnamastu Namo Sidham. Atur puspanjali titiang. Pinaka panglantur semah titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas. Rasa ngayu bagia atur titiang. Duaning ring rasa mangkin, sida titiang atur nayah marupa sesolahan drama gong. Sakéwanten, sadurung titiang atur sesolahan puniki, lugrayang titiang nunas geng rena sinampura. Duaning janten tuna luih, munjuk lungsur antuk titiang aturang sesolahan puniki. Pamekas, sahananing maka kirangipun, ledang arsa Ida dané para penonton sareng sami ngampurayang. Ida dané penonton sareng sami sané mustikayang titiang. Mungguing carita sané praya katur ring rasa mangkin, boya nénten tios, wantah mamurda Sekar Pamungkas. Sekar Pamungkas. Sekar Pamungkas. Asapunapi mungguing daging caritanipun. Ledang arsa Ida dané para penonton atur tiang nyaksiang kalih miarsayang malih bos-bos. Dumugi malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widi Wasa, sida antuk titiang ledangan pangarsan para penonton sareng sami. Sios ring punika, mageng yukti panaptin titiang jagi nunas warah-warah lan piteket-piteket mantuk ring Sang Sujana sané kabaos pradnyan ring sajeroning drama gong. Lamakana wénten anggén titiang sesuluh lantur pamargin titiang kapungkur wekas. Ida dané para penonton sareng sami sané mustikayang titiang. Wantah kadi sapunika murdani ngatur titiang. Dumugi sangkan pasuécan Ida Sang Hyang Widhi Wasa, maka miwah putra betari sinamian. Titiang saking paguyuban Drama Gong Lawas, ping kalih para semeton sareng sami, sida ngemangin karahajengan. Dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, Santi, Santi. Om. Nah, paélingan titiang, atur titiang kapireng Ratu Dwagung. Inggih nika sampun marang titiang. Mudah-mudahan malih cening bagus kasil kangge. Inggih, inggih, inggih. Sembah Ida Wali Sura. Disubané tletak-tletakang uli semitan Ida Wali. Kadi rasa sing taén sing lulung tinggal. Né jani Déwa magagadangan raos. Apa ké mawinan buka kéné sungsut di sajeroning Saking Ibu Palungguh Cokor I Déwa, menika pun becik manah titiang iragi, inayang matur nampi iwang Ida. Mawinan matur titiang. Ring tepanganing mangkin, purun titiang prasangga matur. Kemawon, sajeroning titiang matur, Ibu sampunang saling harsa ngatur titiang. Amantra sing alus sing kayun. Matur Ida. Saget Ibu nyengkelang kapelian kapining Ida. Ibu misadia langan Ida kapining Ibu. Apan ada nak ngraosang. Dua-duaning Yadiastun Ibu maraga lingsir, nak patut masih malajah kapining putra, kapining pianak. Sing atusan boleh belajar. Yén inggih pasuécan Ibu, tan sida titiang nampi. Kadi rasa ringkih genah titiang ring Sunda Wareh. Dadi sepekai titiang. Kuang-kuang sayang Ibu kapining Ida. Nénten. Mén kénkén Ida kali siang kuwi kadi kénkén. Boya kadi. Ibu sampun punika Tiang, tiang, titiang masemeton sareng kami, pamekas ngajak tiang, tiang urusan. Wanti-wanti tiang sampun matur, raos ngajak tiang. Tapi, tiang urusan. Yén dadi titip, Mapan Déwa masemeton sareng kami. Beli kelingan Déwa. Yén dadi dik. Sekolah ini lakar pelaksanaan ya. Alakan Déwa. Ini mawinan sebet mana nih? Dados titiang tempur. Sampun titiang ngraos, atin titiang tambah. Keprompon sampun merapian. Nek titiang sampun uning, dawuh kawan pripun, wantah ukuran. Kemawon nunas titiang, mangda titiang pindah, ngambil lagi, iku mawinan sepet. Ada tersinggung nih. Nah, aduh, berapa sini tiang sing tersinggung. Bongot kelo sing dadi jelema orang. Adi cang lakoné cai. Ané-ané kan mémén cangé ci matakon, bener mémén cangé takoné. Mémén cangé begitu almarhum. Itu di dalam puri, ayo, mau takonin dulu. Sudah-sudah takon. Bongot kelo sing dadi jelema, to patakon cangé. Bongot kelo. Bongot kelo, oke, mémén cang. Sing kan tepuk jancet, ci. Awak ci nyak cara jelema, sakéwala maan ci cara manut. Kéné. Jelék, Cang. Jelék ci kan selekah ci to, nah, kéné, bulan kepangan, terus pukul bulus, bres kéto lekad ci. Oh, bukan. Bulané caplok kala rau, pukul bulus. Nenek, Cang. Jangan kéné bukan, Cang. Bukan ci kéné. Berarti panak kala rau, Cang. Sing panak kala rau, panak mémén ci ja. Sakéwala Cang tau maksudnya. Esto mati angkat ci. Oh, Cang. Mati, mati angkat. Kadén jelék, lo dadi marmut. Cang sing taén. Ngewakin mémé bakul dadi marmut, apa aku pun tu anak Cang, sing sareng cai. Apa lu? Iya. Makanya sing kali blok ini. Ya, nak aja sih dia apa, Pak? Oke. Casing sini dulu. Casing dulu. Hah? Layarnya sing terima gambar sih. Ini agak cang hidup, Pak. Ini cang, cang malah dibuang boleh uli UGD, cang. Kok kena gelem, gelem baru mudah sing. Vertigo. Vertigo. Cek, cek, kamu ngelakukan kecelakaan, cek. Bang, yuk. Dan cik, ini ngomong gini. Kalau kami tidak sih ngomong. Bang, yuk. Kalau cang sebenarnya orang bangga, cang lah nimpal jelék, sih. Oh, bangga ini hijau, kan hijau bangga gitu. Pertahankan wajahmu yang jelek ini. Karena ini untung cara mati. Untung, eh? Yén nganggur, umah déwékan. Sing mesti sama sareng pasti cang. Oh, gitu. Ya apa bagus nih. Nah. Perak jeneng nih. Ya. Tapi cang jelék, Pak. Kena cang sing jelék. Tapi ci bagus, kena ci koné bagus. Adi tawang ci kena cang. Koné nakal sing bagus. Kok tawang cang ci waduh timpal. Aduh. Yang ci yang cang seniman. Tawang seniman. Apa? Senang mencari istri teman. Ci senior, ci. Senior, eh. Senang istri orang, ci. Sama-sama senang lah. Awak satu ilmu, tidak. Ah, jadi gini. Aku mau ngelah cucu apa jadi? Udah jangan takon. Si mantun jangan takon. Mantun sini main. Si. Mesin ya takon aja. Mari boleh baca mantun jangan takon. Kang sing pas ngobrol. Ngaji mulai ini tadi. Mulai duni. Oh, nggak sadar. Boleh. Kalau ini nggak tahu ya. Aduh, ya gimana mau gede jadinya? Ayo, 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 ayo. Kopi manis apa pahit? Lalu carikan, naik kopi kopi. Itu lakona Komang cantik, kopi. Oh, sing dadi cik itu. Sing mula cai karetan sayang, uli di bidang ngapurang ayang ini lagu. Jangan awak saja sing suara. Ayo minum tuh. Iya kan tingkah sih goblok-goblok nunas ampura, nah. Dia nak jajal sih. Kan ayo ratu, ya. Dah, dah, dah. Atur lah, sekarang. Aja depan-depan mama saja. Katos. Ya, jadi katos apa lemo? Iki masalah iki. Gelasé katos. Paham, katos. Ayo. Yén sapuniki tingkahipun ibarat padang ibu. Ya. Yén mula patangan jelasan matur kawin gelah boya-boya usan beragam. Makin, makin pun. Mawinan purun titiang matur sakadi asapuniki boya sekan manah. Ya. Puniki parangkali apa? Oh, kéné yén mamarekan di puri. Jero latihan kopi, angkat baé kuatone dini. Ané ngerot itunya. Ya ampun. Saja, Bang. Ampun, main-main. Ampun, main-main, Ci. Titiang ora rekan kalau laut ini. Fitnah, Ci. Fitnah. Udah, tiang rekan kalau di kacang rene tadi orang di kalau laut. Wéh, Jamila. Satuan si, mani-mani itu kayak mana? Selagi. Yang seriuan. Ini agak sini dia ada kidingsir ini, jalan ada dingsir. Bisa sih.